Mat, peogwir omp etrezo aze tud tremen. Gwelloc'h 'veze. Bon, peogwir omp etrezomp aze hañ, tud Tremel, Plougras, Plustin, fin tud diwar ar maez kwa evelto met me 'ma c'hoant da lâret deoc'h un dra bennak. An devezhioù, ar pezh a gavan hek me eo gwelet tud kêr o tont war ar maez 'n ur soñjal emañ ar mel o tiverañ ouzh beg ar gweñv marc'had nemet ne c'houllan ket anduriñ nag a-raok o kanañ abred eus ar beure nag ar roc'h-saout war an hent pe c'hoazh ar gleskered o koagal en-dro d'ar poull-dour. Me 'lâr dec'h, tamm a-viskoazh koulskoude eo bet morse ar vuhez war ar maez kwa, gant loened o vevañ mesk an dud kwa. Setu n'eo ket n'eo ket tud kaer ma ra ni ra d'hor lezennoù demp bremañ kwa. Sell, gwechall sell, e pep menaj e vije gwelet loened 'barzh ar porzh kwa. Me oar ar c'hi, kijer, yer, kegi, o redek, o skrapat pe o tourniñ en-dro d'ar bern teil aze, hag a-wezhioù betek dont en ti da klask ur bruzhun bennaket, ha c'hoazh a vije roet un taol troad dezhe en o revr pe gant un taol torch-listri evit disklabezañ dizonte kwa, evit ken kwa. Ha c'hoazh alies e vije dru war o lerc'h. Hag just a-walc'h war barrez Bosorc'hel, oui oar pelec'h emañ Bosorc'hel ivez, kazi sur. Piv ne anvez ket Bosorc'hel, n'eo ket pell sur. Eno ivez a oa ur menaj bihan eus ar seurt-se ivez, dalc'het gant Feñch ha Joséphine. Ar re-se oa amezeien va zad-kozh din o chom e Krec'h-Pluenn dezho. Hag eno ivez evel lec'h all ya, e oa pep seurt loened kwa. Met bezañ a oa ul lapous all ouzhpenn. Ha me 'lâr dec'h aes a vije anduret en ti hañ. Met ret eo lâret din, bezañ a oa un brav c'hwezhet dezhañ aze gant plu melen ha glas hag ur gribenn ru-tan sonn war e benn. Dañvat Ur perrokenn e oa. Ur sakre aotrou a berrokenn me 'lâr dec'h. Jakob 'vije graet dizontañ. Hag eñ a vije eno en ti kwa. Just a-drek an nor aze. A-urzh ar verv, goudouzoc'h ur sort penaos ul laouer aze, ul laouer mein kwa. Leun a welion gant tout an dour lous, an druzeun kwa. Fin, eno ni oa Jaco kwa, eus ar veol aze, 'barzh an ti. Hag aes me 'lar derc'hat gant he veg kamm hag he deod lemm a zistag anezhe evit an Doue 'hat. Ha kement hini a deue en ti eno a vije degemeret gant an teod milliget-se. Ya 'vat. Met just a-walc'h penaos ne oa ket tout rak eno oa labour hir memes tra rak e Krec'h-Pluenn eno pa vijen roberjist an dra-se oa un sentier-all setu ne oa ket amzer chom da c'hoari atav gant ar c'hozh lapous-se rak ya 'vat rak Me 'lar dec'h e Krec'h-Pluenn 'benn a vije dastumet pizh tout an avaloù-se rak ni vije lesket sort da gollañ. Ha nann fidamdoue, lod hanter vrein pe kouezhet e korsaout pe ur velc'hwedenn bennaket mesk ar yeot a-wezhioù pe ur glesker. Bah, a lâre Feñch da Joséphine, leun eo 'barzh 'tav. An dra-se zo boued kof tout. Ha forzh penaos, ur wech malet, gwasket, silet, pah, tre zo boued kof. Ha meur a bloaz eo kaje sur. Rak gwir eo, eno 'vije graet un toullad mat a verc'hed jujis gante. O ya 'vat, trec'h d'ar pezh a vije implijet er menaj gante. Ya 'vat. Met... N'eo ket 'blam e oa fall ar jistr eno hein, met kement a lâr dec'h. Aliesoc'h 'mezaon e oa heñvel ouzh ur stod, melen glas, c'hwerv pe trenk, gant blaz ar varrikenn kwa, fall-put kwa. Met petra ret? Mod pe vod ret a oa gwerzhañ un dra bennaket forzh penaos. Surtout d'ar bloaz-se, pa ne oa ket bet mat priz ar mor, ar gwinizh a oa skaotet ha kloet bihan ar penn-gwenn a oa marvet gant ar fouer. Ah! Ur bloavezh pitoilh kwa. Setu Fañch o lâret da Joséphine morse. Ma! Ma c'hellfen gwerzhañ div pe deir varrikennad just mur ar bloaz an diorren. An dra-se 'zikourfe da skoulm an traoù kwa. Rak gwir eo avat, ne oa ket ru ar peur ivez avat. Ah, ma ne oa ket lart Fañch a-raok avat, ar bloaz-se. Ken 'vel a oa deuet da vezañ. Vije gwell Lokireg dre doull e revr. Beg tour an iliz. Ken. Petra int? Setu eñ a oa o c'houlenn eo penaos ober kwa. E oa trist ar jeu. Hag just an deiz-se, oh, n'on ket tro kreisteiz, e oa en em gavet eno Job. Ha Job a oa un tamm trafiker. Un tamm trafiker 'vel a vije gwell gwechall ouzh war war ar maez kwa. Hag a Job a deue hag a brene bep seurt traoù kwa, patatez, yer, lapined. Barrikenajoù just a vije prenet gantañ a-wezhioù. Setu anat eo. Fañch o pediñ anezhañ da zont en ti kwa. Deus 'ta dam, deus 'ta deus da dañva va jistr. Ah, me 'm eus graet jistr mat abalamour. Oh ya, gant avaloù deus ar c'hentañ, me 'lâr dit. Ya, ya, avaloù freken ru ha person pleget. Deus da dañva va jistr. Deus 'ta. Ar re zo bet dibabat mat ganemp. Setu 'benn ar fin eo a chom 'ba un ti kwa. Lakaat ar voutaled-jistr war an daol ha bep a werenn kwa. Met pa oa diskennet ar jistr, ar marc'hadour a save e werenn moset etrezek ar prenestr. Ah! N'eo ket livañ mat ar jistr avat! Ar c'hwezh ha kenkent Jaco, emañ ar beg-kamm aze. Amañ e fall ar jistr, amañ e fall ar jistr. O daon na domagn. Setu Fañch kroget e goug ur peroked a lak anezhañ war e goug 'barzh ar veol leun a welien. Oh me 'lâr dit, setu ar paourkaezh peroked a oa tapet an taol-mañ a-bouez he daou avat. Skluchennet ha paour an ted ne oe tapet e dic'har da vont 'trezek an oaled e-kichen an tan d'en em sec'hañ kwa. Met e-pad ar c'heiz-se e Raosaout e oa ganet Ur paourkaezh roue bihan, mic'hiek tout, e fri stouet hanter speget e zaoulagad. Fin, ne rezeblant ket. Setu oa digaset buan en ti, e-kichen an tan, da renad kwa. Setu neuze emañ An ivez kamm o tiverañ, o tizreiñ. Ha Mes an te a peus lâret amañ e fall ar jistr.